Suka jalan-jalan atau piknik bareng keluarga tapi malas kalau harus sewa tempat? Kalian mending pakai ini aja teman-teman. Tikar dari Speed yang ukurannya kecil dan bisa dibawa kemana-mana. Ini bisa dilipat dan dimasukin dalam tas. Kita juga dapat 4 buah pasak untuk mengaitkan atau mengunci 4 bagian ujungnya agar alasnya ini nggak lari kemana-mana. Bahannya juga sudah waterproof sehingga aman dari rembesan bawah tanah. Dengan ukurannya segini bisa muat sampai dengan 4 orang untuk duduk bersantai. So buat kalian yang minat langsung aja cek link di bawah.